Kiy nekekuren corruption. So kong'etyon ngunon ne in charge nebo barabaret nekakiteche. Kosirat kele nyolu ketokostaen barabaret en yu. Bas, kobo kwai koyonjin ak contractor en oldo age kor ile kakebos. Ko kango kakebos, ko kakinde levelitab kobun beek. So amache asom ngo i chi nebo kotini, ako i engineer nebo barabara, yai imanit kasarta age tugul, iberurin Jehova en boisionoto. Amun angen ale kianyoru alak chekiyai kounoto kingo a minister. Ko kiyachan achenjen ak ityo asib engineering requirements chebo oret yoto. Lakini ko nda kiage ko kitobokoktoi. Okay, Waziri, mangen, en nguni kora konai ikas kurset kobun kandoik anan ko serikalitab emoni, kasarta netom kobit ng'oyondit neu non kelen biikab emet ou en yu kile matobun oret kou noniton kole. Tos mangen ale nee kit nemakat keyai asikokonyit biikab emet, nebo konakta amabit ng'oyondisiek cheu chochu? Okay. Kikochi kateunet biikab boror koma Kenya ineken. Kwakere okot amut en olinbo China, ko kokikochin kateunet biikab boror kele ostoengei oretab beek chebo Mugung. Kwakere amut kemwochin. Kwakere amut kemwochin en America. Kwakere amut kemwochin en olin tugul kemwochin. Ko mwaet nemwoe biikab Kenya ko kerkei ak nekimwochin biik en olin. Lakini ko biikab bitonin ko mabistoen arorutietab serikali. Mabistoen amuri nebo serikali. Isibi ak kostokei. Amache asom biikab boror, zaidi chebo kotab Kalenjin, ngo kakole serikali istenkei en tamboiyotab beek nekikiker, amun imuche kobutok ak korandakei biik kobar biik en ng'weny olino. Ongistenkei biikyok. Ongistenkei. Ako ngo kakomwa kole oinoni ko rahisi kong'etian konyi beek ak kong'irirto ole oo, ongistenkei. Ako nesire non, ongetyem ketech korik en mitaishek 30 kong'eten ainet, ondot kit ot mitaishek 60. Ketech korikyok koloit en ainet. Amun ikere kou Kajiado, ko kong'irirto ole oo en meng'atoshekab biik. Koik bahati kityo ak keleini Jehova kongoi en komosi nyonet bo Highlands. Ko kotoretech Jehova matokonyor asenet neu nekonyor biikab olinbo Kajiado, biikab olinbo Machakos, biikab olinbo Makueni, anan chekonyor olinbo Kaplem kot koit olinbo Kapkolosia. Ko makinyoru en komosi nyonet. Keleini Jehova kongoi. Lakini nyolu keripkei ak kisib amuri chebo serikali. Ngo kole serikali ostenkei en yu, ongistenkei. Ngo kole serikali matketekso en ireyu, ko matketech. Ko kit nebo maana keepchi it mwaetab serikali. Ak asome akane keepchin it ng'alekab meteorological department. Amun meteorological department ko kimwa en mwaet neloo kole tun mi ropta. Kong'etian akichek biikab serikali kobistoen maebit komie amun to kiyakosib kosipto biik. Amache asom ko serikali anan ko biikab boror, ongeepchini it mwaetab meteorological department, ak ongeepchini it mwaetab kele mi ng'oindo yon, ngo ka chebo ropta anan ko chebo kiy age, mara at ko koris neimuche konyo chepwiywich, konyolu keepchini it mwaetab ng'omotik chebo ng'alechoto kosir kebistoen mwaetab ng'omotik choto. Mangen waziri, niker kora en historia ak atindoniot mising kokeker en emoni ko kotinygei ak silangoshekab beek. Inyoru kabutok, kibutok nebo Solai, kobutok kora nekobo Kijape en yono. Tos mangen ale katigoneng'ung ko nee koityi kora serikali kotinygei ak teket ak chopchinetab kei nebo koker kole kaimuch kesib kesor biik chemiten ng'weny yun amait kobit ng'oyondit neu ni kora? Kororon silangosiek, amun silangosiek ko konorwech beek sikeboisien okot en betutab kemei. Lakini amache asom kora tekindetab silanget kokol ketik en ingekutab silanget, ketik chetindoi tikitik chekimen. Tikitik chekimen cheimuche korat ng'ung'unyek. Asi ndoitu ropta neo komanyokoire anan kotortoi tekset nebo silanganato. Nyolu kekol ketik, matkemeto buch kotilialit. Nyolu kekol ketik chetindoi tikitik chekimen chenome ng'weny. Si ndoitu asenet neu non komaimuchi komilda amun nomotin komie. Anibuch nguni konyorto kotilial. Ko kakong'etian konyotnyot ak kochutochut beek, ko yetor beek chun toru, ko kakong'asng'asit. Ko ngo kakong'asng'asit, ko rahisi kotiakak ak koib beek koba koba olin bo Lomet. Ko ngoit Lomet, konyorto korikab biik, ak konyorto biik wenyewe. Ko ngonyorta biik, ak konyorta minutik, konyorta borotet tugul nekikeyai, mokornotet nekikeyai en oloto tugul. So amache asom ale silangoshek ko kororon, lakini onginde ketik chekororon chekimen tabanushekwak, kekushekwak, asikorat suswek asingoit. Ak asome kora ale neteche kotech konai kole nyolu ketech en kimnatet netian. Amun ikere ngunon ko chito ak kecheng spillway yemondoen beek ngochang'ait. Ikere ngunon kou Kindaruma Dam, ko kiwo nebo water, ak itya kole mami tabu, mami ng'oin age tugul. Ko amune, kitech kokimit, kan kokakochop inatut, ko kochop inatut nekitobot komie, netin ot kitianit beek komaimuche komilda. Ak any kokochi anyun any kokochi oret nemondoen beek ngochang'ait. Ko ikere non kokisor tukuchan tugul chombo the seven dams chombo Kindaruma. Ko amun kikiyai, kikimit inatushek, ak anyun any kechop ole mondoen beek. Okot silangoshek ak ichek konyolu kechopchi ole mondoen beek ngochang'ait. Apart from chu kamwa ale moe kechop kekol ketik. Lakini mwisho mwisho ne, konyolu kora kerib ng'olyotab serikali. Matotun kebisto ele yeng serikali. Amun kikoet bistoet en oli tugul. Ngele ongetebi kole kobistoen raia, kele ongele kole kobistoen raia. Kor kakoik miat, kowokyo kole serikali, serikali, ako kobistoen. So amache asom kabisa ale, ko ki kotab Kalenjin, kandoindet nemi en neo ko nenyonet, ongekonyit ak keepchi it kit nemwoe serikalinyin. En konekit kora komiten kakwautik chekoibe serikali mising kobun ministry nebo somanet en emoni nebo keker sukulishek akoi nguni kotomo keyat, tomo kibarasta yatetab sukulishek. Mongen ale ko kereng'ung ko nee ako tos kotinygei ak kalititetab sukulishek chu kasarta nekawekei sukul, kakiyat sukulishek asikonyor chametabgei lagok? Bo maana sobetab lagok. Ngandan kimwoe kele miten curriculum. Okot ndo mi curriculum ak kome lakwet, kobo nee curriculum? Bo maana sobetab lagokyok. So aungani mkono serikali en katonosiet nekotonosi yatetab sukulisiek. Kot koit keker kele kakotusikei emet, kakorukus ropta, keyat anyun. Lakini kotokomiten ropta neten ni, ikere ngunon kou River Malewa en olimbo Naivasha, ko kosir amut beek. Nda kokakile kiyote sukul en Jumatatu raini, ko katabun ano lagok? Ahero amut ko kokabun beek, ako mi lagok chebendi sukulisiek en komosin bo Ahero, ako mi lagok cheng'eten Ahero komosino chebwone komosi. So amache ale serikali kongoi en ng'atutiet nekikon kot komakiyat sukul kot koit betut nekakoit report kele kakochobok. Kou ng'alechu kibo Noah. Mayot Noah moingenyin akoi konyor report nekile makomiten beek. Koyot anyun biik en melinyin Noah. Kemoche kounoto serikali akine. Ngoyot lagok kole koba sukulisiek, ko kakotonon emet, kararan barabaret, ainosiek ko kakoba ng'weny. Ak kakeyai repair alak, kakenam kebo kechobot alak chekibutokis. Ara bendi lagok sikobo konyor beek, ko nee? Kongoi waziri. Kongoi. Mongen, kotomo achunden ko miten kora ng'alalet netesetai en emoni chebo bolotet kotinygei ak lewenisiet nebo neki Prime Minister kochut African Union. Ng'wany chetinye ng'olyon en yon, your comment, mwoe kandoik anan ninyoru chebo Kenya Kwanza ko supporteni kolelen moche kinde anan kelewen Raila kochut AU. Ninyoru chebo opposition ak ichek komatokobeboenchi kole uon miten kit notokyinigei, uon matokeboeboenchi ng'alechu kibo. Mongen comment neng'ung'et ko nee no? Amache amwa ale kikibetyi biikab UDA. Amun kikisib keng'ololsechi kechamchinet kele kwo yun. Ko non ikere kakomwa chun kole anan mi ng'olyon nee. So kouon kikitoptopendosi kele kakomach kole kwo OAU, ongemwa kele kwo. Yani kikiboru kele kinyokorchini, kiywei chichi. Kaikere, ko kit nekiasoman kityon ale kang'etian biikab UDA members of parliament, uon kimach kobetyo kidogo. Kitosisingei asikong'etian chitab biikab chichi, biikab Azimio. Koik icheket chetyeni kole kimokyini Raila ng'echeretab ano? OAU. Kaikere? Ko sikong'eten any kochutunen yoto. Lakini ki icheket chetyendos kwo chichi, neboru kole tindoi kaiweet en chichi angot kong'et en oli. Lakini anendet mwenyewe binafsi, ko kiaonchi Raila kabisa kwo. Amune Kikoyai chekiimuche kosor emoni. Ako emoni kotomo kokochi kura. Kikotyem nekit nguno kait nebo ang'wan kotyeme koik rais ako tomo konyor. Ko kotyem. At kikotulot kot kenyoru katiba ne mpya. Kikotulot kot kenyoru ng'atutiet nino ak ng'atutiet nino. Ako still tena komami chi neikochin kura koik rais nebo Kenya. Ko kwachamdan ale wechingei bwana. Ak we Tala olan tugul. Kotokas akine Kenya kit neu Kenya. Sawa, sawa. Kongoi. Kongoi waziri, katesyi Shadrack mutai en yu, kale tokotochin kora en studio besio. Oh, sawa, sawa. Mutai akine. Sawa, sawa. Aya, kongoi. Katwo mutai noto. Kongoi kabisa. So, kongoi Shadrack Mutai, among'u ale kainyoru kakatieng'ung kobun neki minister nebo ortinwek Franklin Mbeti, katin kabisa, kale chopchingei kora sikonyo studio en betut age. Ko noton ka ng'alalet ne inegen nekakimiten ak Franklin Mbeti neki minister nebo ortinwek, kole kakong'ololwech kotinygei ak chametabgei ak ripsetab ortinwek en kasarta netesetai kebaorionchi ropta en emoni, akot koitita kaa biikab emet en oret nekararan ak keistoengei yautik chemokororon. Kakon kora ng'olyon kotinygei ak lewenetab neki Prime Minister nebo anan en emoni Raila Odinga nemokyingei ng'echeret noton nebo African Union, ole kamwa inendet kole akot ngandan ikochin kosubet komonyolu kora keboisien ko oret akenge neuon kakimoche kiywei kobaten kimuche keti konyorchigei ak ine kelchinoik en kasarta nekotyem kobirchingei ng'echeretab president kole tomo komukak en emoni. So Shadrack Mutai, awekun soet konyo studio nebo Kass TV asitestai ak tetutiet noton nebo Kass Mashinani. Kainenyun ko Robert Sile, testai iker Kass TV amun kimnatet naet. Kongoi mising, noton ko Robert Siele komiten ak neki minister noton nebo teksetab ortinwek Franklin Mbeti, naat mising en meng'ik choton chebo county nebo Kericho ko Chepkoit. Kimong'u en ng'alalet noton nebo minister nebo teksetab ortinwek, kebendi committee noton nebo bunge noton tinye ak ng'alekab teksetab ortinwek en emet. Kondochin nebo ng'echeret inendet ko George Kariuki Ndia. Kamwa icheket kole makat en nguni en serikali kotaban chepkondok chemuch keboisien kechoben ortinwek komuch kotestai kong'emak kotiengei ak ropta non neroboni en emet. Koboisien boroinoton committee noton nebo teksetab ortinwek en biikab emet kole konyor muitaet amun kamwa kole makoi kechop ortinwek en nguni amun mi ropta, kobaten kamwa kole bo komonut kitaban chepkondok siwongei ropta komuch keteksen ketechen ortinwek choton. Hali ya barabara nchini juu ya ile mvua kubwa imenyesha katika mwezi mmoja sasa inaisha, iko mbaya zaidi kwa sababu barabara mingi zetu zimeharibika, zimekatika bridges na box culverts na barabara za maram, za rami, zote mingi zimeharibika. Hakuna mahali kwa nchi, hakuna county hatusikii viongozi na wananchi wakielezea vile hali ya barabara iko katika area zao. Ningetaka kupatia watu wetu hope ya kwamba mvua ikiisha, tunajua Rais, President William Ruto amepanga vile tutarudi kurekebisha hizo barabara kwa sababu zimeoshwa mingi, property zimeharibika, na tukiangazia sana sana pande ya infrastructure, tuko na hali yenye hatujawahi kuwa nayo pale hapo nyuma, na tungetaka kuambia watu wetu wa Kenya wawe na subira. Saa hii hakuna barabara inaweza tengenezwa, hata ikiharibika namna gani hatuwezi tukatengeneza. Maybe tunaweza fanya repair kidogo, ukarabati kidogo, lakini kutengeneza vizuri itakuwa wakati mvua imepungua, ndio tuweze sasa kurudi kazi. Tukiangalia hata kule Nairobi, naona potholes ziko mingi, barabara mingi za KURA zimejaa potholes kwa sababu ya hii mvua, maji mingi yenye imepita kiasi. Keti chini na gavana akatengeneza committee ambayo inashughulikia mafuriko, na hiyo committee imeanza kazi, ilikuwa Tebere na ikatuletea matinga, tukatengeneza mitaro, tukahamisha watu wengine, na ningeomba katika bajeti ambayo tunakuja tuongeze pesa za emergency, kwa sababu hii mambo ya disaster imekuwa nyingi. Mi naomba serikali zote mbili, serikali ya county, serikali ya national government, baada ya mafuriko sasa tutaanza kuchipuka magonjwa kama kipindupindu, magonjwa kama malaria. Kwa hivyo ni wakati mzuri mwafaka wa kuanza kushughulikia watu. Nimeona county government imeanza shughuli za kuanzisha kupeana net, na pia madaktari wako vijijini ili kuhamasisha watu kuhusiana na magonjwa ambayo yatatokea. Pia ni kuhamasisha watoto wote ambao labda wanaenda choo ambazo zinachimbwa. Choo za kuchimbwa zinaweza enda chini, kwa hivyo tujichunge sana. Noton ko committee nebo teksetab ortinwek en mbunge komwole kotinygei ak ng'alekab ng'emisiet nekotestai kebaorionchi kotinygei ak ropta neroboni en emet nekotestai kong'em ortinwek. Chitab Kalenjin asome amut en kamung'et nenwach sikiwege ketestai ak tetutiet noton nebo Kass Mashinani.